Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ketemu di acara perdananya Sketsa Orang Betawi Kekinian. Nah, buat saudara-saudara semua, kita perlu tahu kalau anak-anak kita nih yang laki udah pada gede, perempuan udah pada gede, di amprogan tuh. Nah, biasanya kesukaan. Bagaimana kita sebagai orang tua menyikapinya? Ayo punya ceritanya, yuk kita nonton sketsanya berikut ini. Beh, Ya, Babeh. Besok ada yang mau datang, Beh. Mau datang datang aja. Dia pengen kenal sama Babeh. Nah, dari tadi lu ngomong, ya udah, lu datang. Siapa tahu dinaksir sama gua. Laki, Beh. Lah coba itu. Kirain cewek buat gantiin emak lu. Dia pengen lamar Husna, Beh. Ya udah, suruh datang aja. Pagi, siang, apa sore, Beh? Subuh. Serius, Beh? Masa subuh? Lah iyalah, kan gua pagi banyak kerjaan. Sekalian lu kasih tahu, ketemunya di musola tempat babe sholat di situ ya. Iya, besok subuh. Min, sebelah mana kampungnya ntar ya? Ya, berdua ketemu sono ya. Iya, untuk yang. Oh iya, asik. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Pak. Assalamualaikum. Salam. Anu Pak. Anu. Anu, anu. Ya lewat situ tuh. Ya kalau mau ke belakang lewat situ tuh kanan. Lampunya tinggal ketekin aja ya kalau mati ya belakang itu tuh. Ya. Pak, Pak. Enggak Pak. Apa sih? Bapak Pak Haji Romli kan? Begini Pak. Saya mau anu Pak. Jadi begini Pak. Jadi anu saya mau Pak. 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 Apa? Mau melamar anak Bapak Husna. Kenal di mana? Anu Pak. Saya sama Husna ikut majelis anu. Husna tuh nggak pernah ngaji di majelis anu. Mana ada majelis anu, majelis anu. Maaf Pak. Maksud saya majelis pengajian Masjid Al Mubarok itu Pak. Iya. Siapa nama lu? Nama saya Rio Pak. Gue yang gantengan aja. Nama gue Romli. Lu Rio. Kagak cocok me muka. Lu anggota ISIS ya? Enggak Pak, saya anak baik-baik Pak. Bahkan dari kecil sampai sekarang saya belum pernah nyentuh yang lawan jenis Pak. Berarti lu demen yang sejenis dong lu. Sama jenis lu kan demennya. Azim, na'udzubillah Pak. Muka lu tegang banget. Tadi gue cuma bercanda doang ya. Jangan lu ambil hati. Ini semua tahu nih. Ya jamaah sini, gue orangnya begitu. Demen bercanda, demen ngulin orang ya. Lu nggak percaya? Nih lihat nih. Tuh, tuh, lihat ya. Tuh, tuh, lihat ya. Jangan marah, jangan ambil hati ya. Sekarang gini dah, minggu depan orang tua lu bawa ke sini ya. Masih ada Masih ada, Pak, di kampung. Orang? Ya orang, Pak. Iya, gue lupa. Siapa nama lu tadi? Rio, Pak. Kerja di mana? Anu, Pak. Di PT Anu kan? Pak, maaf. Sendal saya. Ah, lu itu aja pertungan, belum jadi mantu lu. Tuh, pakai sendal gua. Nah, udah pada nonton kan, saudara-saudara? Mau tahu pesan moralnya? Fenomena anak sekarang nih, kalau pilih-pilih jodoh, dia ibarat kata kayak milih ketimun suri. Diendus-endus, dibejek-bejek, yang ada genyek anak orang. Kalau emang masih mungkel, disekep biar dia mateng dulu. Nah, ngomong deh baik-baik sama orang tuanya. Itu adab tigame orang Betawi yang bener. Nah, pesan moral yang kedua buat para babe, kalau cari mantu itu yang sholat subuhnya di masjid. Jangan cuma materinya doang. Lihat rumahnya segedongan, sholatnya kagak. Ayo ade pantun. Kue satu, kue talam, bikinnya bulat cuman sebiji. Kalau cari mantu yang benar-benar beragama Islam, yang rajin sholat ame mengaji, baik deh, biar pada iyeng.